Asini roha madihamu do dami nasi debata ama do sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom, horas madihita salutna, ruas di huria, nah hinaholonga di bagas atau Yesus Kristus. Songon jamita epistel di minggu Palmarum, imana ngenet sian Yohanes bidu 12, pamuka masian ayat 12 saharo di ayat 15. Uja hau matuhita tapayo tiuk ma di bagasan rohata songono maridok. Dungi torang ni arinai di bege halak na torop na ro tu pestai na naing Roma Yesus tu Yerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare lahu manungu-nungu ibana huhud di jauh-jauhon. Osiana ina supasu manaro marhite guarni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot Yesus mahalu disada. Ima dihuduli hobar tu natar surat. Una koma biar borusion. Ida ma rajam do naro marsihudul di anak ni halode. Ido sahatna. Amang inang Kuriana hina holongan di bagasa tota Yesus Kristus sahak mahita tu minggu mare-mare atau minggu palm. Ai molo ditaringoti minggu mare-mare omma na didokna minggu dinalaho pataridahon isi do Yesus nasa sitongna. Jala dipukka do marhite na masuk ma Yesus di perdalanan na tu huta Yerusalem. Jala dison namang do inang huta Yerusalem gudang do si ingoton sianon. Jala dang boy di pasirang Yerusalem sian pernguluan ni halak Yahudi. Alani macai takasdo ditikii dinalaho patupahon perayaan Paskah ima nama naringoti taringot tu haluaon bangsa Israel sian perbudakan na di Mesir. Jala rodo nasida torop tuhuta Yerusalem. Laho mangaradi asa tahu dirina nguluna dinalaho mardohoti hari raya Paskai. Alania kamang do inang omma na ikon sahat tuhita ai adong do piga-piga kelompok di tonga-tonga ni bangsa Yahudi na memiliki pemikiran ia Mesias naung dibaritahon marhite buku ni akapanurirang ikon songon nadi igil nasida nadi hirim nasida marhite pamikiran nasida doho pakilalaan nasida na mangulu di tonga-tonga ni persauranna adong ma disi ima namarguar hala parise na mangigil taringot tungolu habadiaon na hobar tu patik ni di mata. Jala adong do sian golongan ni halak Yahudi na marguar Saduki manang Saduke na mengagungkan ketaatan di tonga-tonga ni bagas joro ikon uduk
Jala adong do muse golongan namar guar zelot. Ima kaum yang sangat militan jala naing do rohana meruntuhkan kekuasaan Romawi. Jala omma naga bedasor nasida laho marnida Mesias naung diberitahon marhite berita nasunirakoni akka panurirang. Tentu Mesias yang diharapkan oleh setiap golongan ini haruslah sesuai dengan kriteria ekspektasi pikiran mereka. HP adul na dipataridahon Yesus marhite permuluonna melalui pribadi Yesus apa yang diinginkan oleh golongan-golongan yang ada di tengah-tengah orang Yahudi itu berbeda sekali, sehingga akhirnya mereka merasa kecewa, merasa tidak mendapatkan apa yang mereka pikirkan. Taida ma amang do inang marhite terpuhon ai dina masuk Tuhan Yesus tuhuta Jerusalem gudang do na terpaima, gudang do na merasa ingin tahu ai songo dia haroa Yesus ai naung patupahon aka halongangan tarlumobi ma di na tarbarita di pahehe Yesus do si Lazarus sianima gudang na mangihutton ibana jalana porsea tu Yesus Kristus alai di sisi na asing Roma aka melim dohot halak Farise bersepakat untuk membunuh Yesus. Alani dina torop halaki Roma laho manomu-nomu, Roma lau marnida, Roma laho menyaksikan songo dia do Mesias naroon. Alani torop donasida paimahon haroroni Jesusi. Jala ditomu-tomu do dielu-elukan dibuang ma akka nabui sipatu paun nasida. Dia buat dari ranting-ranting dedaunan digelar seperti karpet merah marhite akka abitna salendangna bulung-bulung di pasapato matudalani asa disima hataridaan ribur do napai mahol do nama nomu-nomu Jesusi jala di jauh-jauh hodo warna Hosianna pinasupasu manaro marhite-hite warni Tuhani Rajani Israel. Ini adalah elu-elu keagungan yang memberikan penghormatan setinggi-tingginya kepada Yesus. Asa dapok nasida do na dihirim ni rohana nasida na ikon sahat Mesias songon kriteria nasidai. Api hadula mangido inang. Tang songon na di rohanai, tang songon na di pikiran nai. Jala odo kamang do inang. Halak na majauh-jauhon Hosianna pinasupasu manaro di bagasa Tuhani aladang pas di rohana aladang pas di pikiranna gabe o mamuse na
Jojo madrok parsilakko di bana. Kita terkadang seperti itu. Kita sering hidup menjadi orang-orang yang hanya memikirkan kehidupan seperti pikiran kita, seperti apa yang ada di hati kita. Kita tidak pernah mau menerima apa yang di luar pikiran kita, apa yang di luar dari hati kita. Sehingga ketika kita tidak bisa menerimanya, maka pujian bisa menjadi suatu pencobaan, perkataan yang menjatuhkan orang lain. Jala ido di pataridahon do. Ia haroro ni Yesus. Nah masuk tu hutai Yerusalem. Naing madok matuhita kamang do inang ngalam jono be. Amatian na. Ikom pasahato do anak ni jolmai tuha matiani. Alai atik pe diboto Yesus ngalam jono betikina. Alai dang macohot ibana mabaritahon taringot tuha rajaon ni dewata. Karena dia mau menunjukkan bahwa Mesias yang hadir ke dunia, penolong, penyelamat yang diutus oleh Allah, bukan seperti apa yang mereka pikirkan. Bukan memakai kuda perang, bukan memakai senjata, bukan memakai jubah kebesaran, tetapi dia datang dengan kesederhanaan. Tapi dia mau menyatakan orang yang memiliki jabatan, tahta, harta, bukan itu lambang daripada kehormatan. Orang terhormat, dia adalah orang yang menjaga kesetiaan, yang menjaga diri, tidak perlu menunjukkan diri hebat, tidak perlu menunjukkan bahwa dia bisa, tidak perlu menunjukkan bahwa dia punya kuasa, tetapi tetap hidup di dalam kerendahan hati. Hidup di dalam kehidupan yang mau merangkul, bukan memukul. Misi doa kamang do inang, na ikon sahak matuhita. Atik pe nunga jonok hamatianna. Atik pe ikon adupanna akaparu kilom. Atik pe ikon jupangan nasida bahaya. Alai dang mabiar, dang mundur ibana. Alai toktong do di patujolo ibana do mabaritahon taringo tuha rajaon ni di mata. Iko marsangap maibana. Haroroni Mesiasi naing paroho damido, naing palua hodo. Karena itu amanginang unang alani biar nirohata, unang alani pikirata, unang alani hasonangata, unang alani nama memikirhon ahdo nabui hubaen asa melua au gabi gudang do halak na dirugihon song na masa suinwaing makamang do inang. Orang sudah betul-betul disusahkan oleh kenaikan-kenaikan harga, oleh kelangkaan-kelangkaan yang terjadi. Ala gudang duna antri di dalam manuhor pertalait. Ayolo do halak terpaksa iko manuhor pertama. Jala adong do kebanggaan na. Alani argana agak tibotik. HP adong do halak na tiga mabain kecurangan-kecurangan.
alani biar ni rohana naso adong untungna gabe adong ma di negara tahun pertalite di oplos gabe pertama otik dunian nabi nai alai makorhon kerugian nabalga tu akan asing unang ma ala ni pabainata dang bu hita mabain halak sonang alai naing ma unang tahaciti rohana. Kalau kita tidak bisa membuat orang lain senang, sedikit-dikitnya jangan membuat mereka sakit hati. Napa dua hon amanginang nahina holongan. Ekspektasi ni halak di Mesiason, ikon nagagah maun, ikon malomar marporang dok lana asing. Tetapi apa yang dinyatakan oleh Yesus Kristus, dia memakai seekor keledai muda. Memang kuda lebih atraktif, tetapi keledai menunjukkan sikap memang dia lamban, tetapi dia mampu mengangkat beban berat. Dia tidak berbadan besar, tetapi dia mampu mengangkat beban. Jala ido na ikon di pasahat tuhita. Dan persoalan apakah kita bisa lari cepat dan atraktif mulu keledai. Alai produktif do ibana. Jala ikut songonido hataridaan. Kehidupan sebagai orang percaya adalah harus produktif. Dang holan na hohong, dang holan na mereng-mereng. Alai ikon adong do si ulauna. Ikon adong do parbuena. Yesus datang ke tengah-tengah dunia adalah untuk menanggung beban dosa. Atik pedang memiliki baju perang, baju kebanggaan, baju kekaisaran, dan hidup di istana. Tetapi dia dengan kesederhanaannya mau menanggung beban, mau menanggung dosa, sehingga apa yang dia lakukan menjadi perbuatan yang ajaib yang dapat merubah kehidupan orang dari diperbudak dosa menjadi hamba Tuhan, dari yang tidak punya hak menjadi memiliki hak waris di dalam kerajaan Allah. Yang ketiga, amang do inang ala masuk do hita tu minggu palmarum dang sadia liling nayak kamang do inang akka jauh-jauh nama dok mamuji-muji jalan apa sangap pun debata gabi mungil doi ala na sopas di bagasar rohana dok pikiranna jala ijo-jo di tonga-tonga ni ngoluta kamang do ina molo adong padita na ni halomohon ni rohana manang adong na marjamita mabaritahon barita nauli pangula parhobas parhaladuna dia petaho warna molo pas di rohana oma dipuji-puji oma dipaburnang-burnang oma dibangga-banggahon alai dung sitik di bagasar rohana akana dipaburnang-burnang na jolo akana dipuji-puji akana dibanggahon na sida mitok mai gabe bura-bura mai gabe na soar gabe na niargahon hian jala ido na masa di tonga-tonga ni permulu ni Yesus ditik na masuk ibana tu Jerusalem sudi na madokosian na
Pinasu-pasu manaro di bagasa Tuhani alai di pataridaho Jesus ma adul sian pikiran di jolmai na toropi gabe Roma hata namacai songgot jala ima na menggetarkan dunia di tiki nama do persilakon ibana lania mangdo inang manati ta tingolu nomor hapur siaon dang holan hasonangan na ikon tadapot alai ikon sahak dohita tongo topi ni minggu palmarum nama dok lehon hamu maha hormaton tu debata kehormatan bukan hanya ucapan bibir tetapi dari perilaku kehidupan olo dohita majakon haroron itu hani olo dohita rap dohot ibana naung mamelehon dirina mangalehon dirina di penderitaan na ikon ayona dang alani dosana alani dosat tadwi alani hasalaat tadwi alani yakamang do inang Yesus bersikap tepat menghadapi yang terjadi. Dia tidak pernah menjadi orang yang gila sanjungan, gila pujian. Dan dia juga tidak menjadi orang yang alergi dengan kritikan, hujatan, makian. Tetapi dia mau menghadapi dua sikap yang sering terjadi di tengah-tengah dunia. Jala ikoni nama tahanguluho nakamang doina. Molo tungpe udang halak nama mujihita. Unang gijang rohata. Unang gabidang tabo to diri. Jala molo gudang na mangalia hita. Molo gudang akka na mencaci maki. Unang torgali, unang tormadeli. Margogo mahita mangido hagogo on siat tuhatai. Asa disima songo padohan ni nabisuk madok. Dipuji jangan terbang. Dihina jangan tumbang. Ala ngolutaon ikon tu debatado. Asa sianido dapot hita. Kehormatan yang besar yang kita berikan kepada Tuhan. Penghormatan yang besar kita berikan kepada Tuhan melalui hidup kita, melalui perilaku kita. Biarlah nama Tuhan dipermuliakan, karena Tuhan telah memberikan dirinya dalam kerendahan, dalam penderitaan, dalam kesederhanaan. Dia mau membuktikan bahwa kuasa Tuhan begitu luar biasa dari segalanya. Selamat berpalmarum, mempersiapkan diri untuk menyambut dan bersama-sama dengan Kristus di dalam pengorbanannya. Tuhan Yesus memberkati. Amin, kita berdoa. Terima kasih Tuhan. Di saluhut dengan dibasam. Na mangaliho di hami pangatusion. Di panguklingi hodo hami marhiti hatam. Na gabi buhal di parngulun nami. Bae mahami saluhut nali Tuhan. Mangatusi namasa. Asa unang gabi gijang rohanami moloro aka pujian. Jaladang madili hami moloro aka na makosomi jala na mangaliai hami. Jala pos rohanami ali Tuhan dipatari dahokoro. Di bagasan kesederhanaan, di bagasan na uduk gabi taridama hahormatot tu debata. Alani ajari mahami dari Tuhan lo mangulahon salurut. Baik mahatama li Tuhan gabi ujahan, gabi sulu-sulu, gabi ngulu nami na ikon si hanguluhon nami. Upasaha tami mali Tuhan tangyang namion. Mangasahong guarnya mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.